Nijang Karbi Anglong Lakha ke thom Chinthong MSC constituency ka parlu Umlapher auditorium malong Karbi Anglong arlokedo Khasi akhei atum chingrum pen isitiri piamai United Khasi People Organisation asong seng tanglo Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along Khasi akhei aphan nominated MSC pekponangji puta kehang pado Labangso song keseng amaya long pinsanggain lang ratane Convener pen Mai ke phalam the jai ponsi abarim border chairman PO stand pen Mai chapahem phuponlo Labangso song lake Karbi Anglong arlokedo Khasi akhei atum aphan kelang kalana mate kisung ke phodo antame karchak ponjia song lo non kebang journey pen ke labangso song arlo pensi cultural asong tame paduponpo lapen ke ajar asai setame labangso song pensi patirpi ponpo pusi mayalong chirai pon Lason taksi kidam tangarni Karbi Anglong Autonomous Council kili kalong Khasi akhei atum kiduk kisung kachetong along tami prabjin pen Rita lipsi mesen pen kachingki chethan pen monon phila posona kisung kawide jia phantami chingki chethan pon Lapen ke ajak ding klue phi Karbi Anglong Autonomous Council ningkan troxy kep ke playing ahut puthot Khasi akhei pen nominated MSC longdun vek jipusi UKPO abidisar nivel warpen nang pachini dun Delitum kidamtang ladak umlaper auditorium hall along kithe giding atum kachicha kateng pulotang te delitum phanta delitum asong na thupen nominated MDC kihang ji do lapen longji putaning the athema delitum tame kiduk kilak comang atum Khasi atum lapen pregjam delitum ajati angbong kacing thur ya warsai nilitum phanta ning gin sosi labang so apos ne piji pusi ning thelo nilitum prabjing pen pini penap labang so kapin puralu pidamji lapen nilitum pin puralu pidamji phanta me nilitum amunit chingwai atlo Lapen Karbi Anglong angkang ke do Khasi akhei tum setami non ke bang journey pen ke ingsam jin pen ke do ke thak ja phantami UKPO pen siding ponpo Lapen tour program mate adon ke dam pen ka chingki chingwai ja phan setami chingki ponlo Ulukunchi pen hemari rongphar Karbi Anglong live